Drs. I Gusti Lanang Subamia, MM, I Wayan Warsa, Pembina Tabuh, I Nyoman Tri Sugiantara, I Gede Suparto, S.Sn., Penata Rias dan Kostum, Windek Oloh Fashion, Kico Collection, Dinasti Wedding, Tim Artistik, Kabar Art, Penanggung Jawab, Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung, Ketua Listibia Kabupaten Badung, dan Bupati Badung. Baiklah, hadirin penonton, pencinta seni yang berbahagia, mari kita saksikan bersama drama gong tradisi persembahan Duta Kabupaten Badung dengan judul Kadga Maya. Selamat menyaksikan. Inggih. Ida dané para pamiarsa sareng sami sané mustikayang titiang. Sadéréng titiang wéntenang atur samatra, lédang titiang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Mangganing atur pangaksaman titiang, pinaka panglantur sembah, sesolahan drama gong, Sentananing Samudra, Sanggar Seni Harsa Wirasana, Banjar Jaba Jero Kuta, Désa Adat Kuta, Kecamatan Kuta, Kuta, Kabupatén Badung. Inggih Ida dané sareng sami. Aptin titiang rauh ring ajeng Ida dané wenginé mangkin. Gumanti wantah ngaturang panglila cita. Amrih sukaning idep. Malarapan antuk sesolahan drama gong. Ida dané sareng sami. Mungguing cerita sané pacang aturang titiang ring galah sané becik kadi mangkin. Mamurda Agamaya. Agamaya. Agamaya punika marupa pusaka keris paican Ida Hyang Berawi sané prasida pacang nglebur sahananing malapetaka ring jagat. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Ring galah sané becik puniki, kasarengin antuk makudang-kudang pragina. Pinaka Diah Prameswari, I Wayan Oktavitin Ruslita Dewi, S.Pd. Pemuda, I Made Nova Antara, S.Sn., M.Sn. Ngawag titiang Ratu Déwagung. Titiang sampun sayaga. Yén patut titiang patuh, titiang mapamit ring Cokor. Yén kantun déréng panamayan titiang patuh, titiang aturang urip ring Cokor. Pinaka Patih Agung, I Wayan Warsa, S.Pd., M.Pd. Dong, yén mula cai nagih pemutus tedung jagat, sing kanti manyukungan I Agung menang Ida Déwa Agung. Dot, sing malu munyin cai menang. Bantus, bantus. Pinaka Hyang Birawa, I Made Dewang. Uduh, nana. Ngarimananta wijikang pusaka maya. Mongaran. Aduh, maya. Ida dané sareng sami. Ring galahé mangkin puniki, titiang taler kasarengin antuk sekaa gong Sanggar Seni Harsa Wirasana, Banjar Jaba Jero Kuta, Désa Adat Kuta, Kecamatan Kuta, Duta, Kabupatén Badung. Inggih, Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Asapunapi mungguing pamargin critané puniki? Tunas titiang ledang Ida dané nyaksiang ring wenginé mangkin. Mogi Ida Sang Hyang Parama Kawi setata asung suéca ring iraga sareng sami. Prasida mangguh dirgahayu, dirgayusa. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Santi, Santi, Santi. Om. Ya, suba ramé ternyata ada ni. Ini mai patah lagi tepuk. Kami jak suba liu ni. Om Swastiastu. Ada dok kéto. Ulang, bengkok. Om Swastiastu. Tepuk tangan dulu. Ini seperti yang lanang yang sing ada. Adanya tiang dini. Pondok ring pedukuhan Pandan Sini. Kesarengan ni bapa dukuh Kawi. Kecil yang ada ni. Sing kodak-kodak iya segitu ni. Mara bangun di tiang iki semua suba munyin kedis. Awak. Kedis. Ini semua suba di kedis terucuk. Tawang kedis, munyin kedis terucuk. Cuk ilang, cuk paling, cuk ilang, cuk paling. Iya ilang, tuan balik. Kapan suba dini? Kosong kan? Apa? Adi mara teka? Hah? Lah, mara teka. Bisa ke kota, apa alih ke kota? Alih timpal ke kota. Eh, tapi kéné, Nas. Oké. Di kota, konyang nak ditu sing sama bahasa Bali tawang, Bro. Men bahasa apa di kota? Bahasa Indonesia. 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 Mungkin bahasa Indonesia. Oh, bahasa Indonesia. Ah, wah, mana belajar bedik-bedik. Ci bisa bahasa Indonesia? Iya. Ada naké sing nawang ci bahasa Indonesia oleh ci kota. Nah, bedik-bedik bisa. Ya saja ci bisa bahasa Indonesia. Tes aku. Oh, ci tes mana? Iya, pang saja ci ke kota, muda ni jangan ci ke kota. Nah. Jani, dingeh munyi naké nah. Semangat. Iraga dini ada né di alas, suba dingeh. Madan kedis. Oh, pagi-pagi saya ada di tengah hutan mendengarkan suara kedis, eh, suara burung. Susah, ribet. Kenapa dia bedik? Nah, lihat kedis, kok buron bak sajan ada di alas. Oh, selain buron, banyak buronan, binatangnya di tengah hutan. Buron. Buron. Né ada téh, ané ngranang aki, jak keték ingkal-ingkal. Ada buron besik. Ini ada binatang yang buat saya tertawa. Ada né bojog-bojog, kejengat, kejengit. Adanya monyet-monyet kejengat. Rasa coba dong. Ci orang mau bojog ya? Oh, akhir orang ci bojog. Lima kéngkén lah. Ini di mana sih? Eh, coba lu sing kéngkén. Tadi itu. Ah, jadi kan besik nuju ke cang. Berarti cang bojog besik. Benar. Lu ben tetelu. Ya, aku itu dulu. Ci bojog, aki bojog. Hanya monyet dan monyet yang bisa berbahasa, saling atur. Itu, ci jak aki bojog, berarti ini jauhnya, Bo. Ada orang ci ke kota, aki nak dén ci ke kota. Eh, ci ke kota, aki dén ci ke kota masih. Kéngkén, kéngkén. Aki kan lali kota sedih banget yo. Weh, panak né belum. Oh, timpal. Dia lah panak belum gitu. Oh, belum. Aduh, kalau ci kéngkén, nanti ci belum. Terus? Takut ke bapak? Lawan belum takut. Ada ke dokter sini. Kalau di dokter, kamu sakit nggak ya? Iya, Pak Dokter, gitu. Iya, iya. Kamu sakit apa? Saya demam, Dok. Dari ruang dini. Kata gitu kan. Kan periksa. Aduh, bener kamu ini sakit. Itu dokter. Terus kéngkén, terus kéngkén. Kayak obat kan. Ketakutan dokter. Hah? Aduh, tunggu dulu sebelum Bapak buat resep. Kamu ada alergi obat? Itu ya dokter itu. Ada, Pak Dokter, ada. Oh, gitu. Obat apa? Obat nyamuk ini. Aduh, obat nyamuk sih yang mulai jadi dahar, dokter. Itu sudah dahar, obat nyamuk. Dahar, cepat. Apa ada obat kan ada dahar. Allah. Eh, Ben, Ben, kita besar mana? Jani mémé gelah. Lalu, lalu gelah. Jani sih tuh. Jani mana? Jani mémé. Gelah nasi dulu aja ke dokter, dia di kurang. Itu. Periksa ke dokter. Ibu sakit? Iya, saya sakit kepala. Ini nanti kamu nanti saya. Periksa, kan? Celak, celak, celak. Aduh, aduh, sakit ibu ini berat. Itu dokter, oh. Wih. Ibu punya gula. Itu dokter. Terus kenapa? Pedih. Pedih, mémé, kurang ini. Loh. Dokter ini mengada-ngada. Jangankan gula, Dok. Beras saya tak punya. Minyak goreng saya tak punya. Aduh. Nah, sing gula kéto. Kok munyin dokter itu, tahu aja, Mas. Oh. Gula penyakit. Cara jani apa adanya? Diabetes. pulang untuk kopi barang sing itu. Oh, kadang lagi mapan gula, beras, goreng. Itu. Gula kebayang pun, tentu saja. Boya-boya. Kenapa dini ada di kedua? Sejak bapa, Madé. Lah, udah mesti Madé. Nah, sedihnya nih, di bapa tuh anu tuh, anaknya, di anaknya Madé. Lantas itu? Sing kéto yo. Semangat, suba bantu tuh, Madé, tekén bapa. Sak maka punyan tebu. Punyan tebu sirang. Sing kéto yo. Meliah, iya nih, penuh padang di samping-samping. Oh, artinya I Madé punyan tebu. Nah. Iraga padang. Saja. Dua kecak. Dua kecil. Nah, artinya I Madé bang, aja-aja, kucing satu. Iraga lima ni kan dirasa dua iraga. Orang kelima ni bang aja besar. Berdua saja sih. Dan betul, berdua tadi sih. Yang ada rasa ini berdua. Kita berjanji jadi mati. Iya, iya. Udah lain. Saya berjanji jadi mati. Ini lagi berjanji. Benar. Apa sih? Lan, jadi mati. Nah, Ade. Iya, itu siapa Mas Angki? Mas Angki, Mas Angki itu dongan. Oh, udah kedongan. Ada dongan. Wah. Wah, cara di Kuta orang. Wah. Oh, wah. Kadang beli apa ya, wah? Pusing gua tuh kan. Oh, iya, dengar. Oh. Ada itu. Tidak, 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 tidak. Gampang kamu. Gampang. Iya, baru aku bangun gitu. Emak aku sampat. Keren. Nah, Kalau betul tutur mati, punya ilmu apa? Masa saya waktu ini yang 20 lah hati, makin punya uang. Dia bilang, "Nih, boleh juga bagus. Sekolah-sekolah ban bagus itu." Dia boleh bagus semakin. Besik, dia dua. Dua besik. Nomor dua, bagus. Bagus. Ada besik dua. Bagus. Ada besik dua. Iya. Dia nak tiul. Dia nak. Dia mempesekan ke istri. Istri. Oh, yang besik Iswan. Yang besik Iswan. Yang dua Istu. Yang dua Istu. Yang dua Istu. Apa yang orang besik? Aduh, besik ni sekerambang, Bang. Beli. Karuan beli wadon ya. Sakit wadon beli. Ya. Sekali kesirakan kita sajiwan. Tungah tanpa pandang. Adanya lantas beli ajak dadi. Ane setatu ajak yang biasa. Semara orang demen. Semara orang demen. Ada tutur dari bapa dekat kami yang sedang laksana. Miitné punyan cenana, ajak makejang di tengah alas sebelah. Kéto masih iraga. Dadi jadma dini di gumi, pang nyidang iraga maguna. Kemudian sing nyidang. Yén to benar saja ini, Madé. Beli nak ngelah mesti. Punyan tiang. Punyan tiang. Punyan tiang. Men tolih punyan tiang. Uling ka Bogor. Mati muncul. Arah laguku. Laguku. Oh, wah laguku. Kukun tiang to. Ini kukun belajar nih. Oh, ada. Nak ada. Sakéwala, apan sing koné iraga, waluhi sakéwala punyan tulimo, sakéwala punyan tulimo, no, masih sakit. Bicara apa guna nih? Apa guna punyan tulé? Dadi anggon tulimo, dadi anggon sesuatu. Benar, cara orang ini. Ada jani sedikit. Suba né matan kaja rai. Kadén beli majanji ya, ya. Beli mai dah, lu ngalih mati. Balik muri, beli né majanji tadi. Nyekan pang boros deh. Semua pada bangun dan jak boros. Ada. Kéwala. Sekoné tiang boros, kemudian kelamin wana. Pengelantian nih. Yang akan mengelas pengeras tinggi, pada tiang bangun. Pang sing yang paling, yang aneh. Nah, jadi. Kasih, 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 kasih. Kali itu apa tuh kehidupan sih? Nah, begitu. Lalu ke jalan. Apa? Yén sing sekado ane lakar. Méh Madé sing maosin apa. Men-men apa ada ane lakar. Ngraos kapining bapa. Kéné nyen bapa. Ring dina ané jani, titiang itu masih beli lanus, kali masih beli lunas, lakar temu maboros sing tengah. Ané jani titiang lunas pangeras itu. Dina ané jani, masih lakar luas maboros ka tengah sing alas. Saja bapa. Nang yén dadi manungsa pangipin bapa, nang mai tegar bapa. Ya, di apin dia beliau ada di tengah sing alas. Ngelah, ngelah, matitah gumantiné nganutin kanti sadu kalawan. Awinan ada mamosa rumah gewindan. Jagero kita samasta kasinanggeh jagat sempit. Manut kanti pangéling-éling Sang Guru Wisésa. Apa madan jagat? Gumantiné iraga wajah makejang. Sida papahayu ané madan palemah jagat. Bilih-bilih sané jani mati, kita masih benyau ajak dadu. Lakar luas maboros ka tengah alas. Masih mulia benyau. Ngawinang alasé usang. Ngawinang alasé cemak. Tiap-tiap benyau. Batu di tengah alas. Taki-takining sawaka guna widyané, né buatan benyau. Gumanti sida ané madan nandurin karang tawang. Tiap-tiapin té benyau sing ngelah tegalang capé. Di awak benyau nandur ané madan kebisan. Nandurin ané madan aji kaweruhan. Awinan Sang Hyang Sastra pinaka dipa ring sajeroning adnyana. Saudara ya benyau kasinanggeh. Yén sida ngambekan sastra, ngelah benyau kebisan. Masamita, masawa bapa. Ngelah manut. Daging itu, daging sastra. Yang bapa. Materi itu, ya, nah, bapa. Bapa sing kaliu buka ramaté. Awinan sing ngidang apa ané madan serak dina wawai. Sadina-dina patut dina miten déwék. Nah, ané usaha cara raos adin. Dinané jani lakar luas maboros ka tengah alas. Bapa sing ja kang andang apa jalan. Kéwala kéné. Nanging ada malu. Dipi apa dadi ngelah aénan. Di Buda Kliwon. Buda Kliwon itu. Ané jani. Jani, Wraspati manis. Wraspati manis. Wah, dina dahat tenget. Yén alih alaning laki. Di Saptawarané Wraspati. Pangurip nia tikus. Masih mangan. Mangan. Yén alih Pancawarané manis. Pangurip nia masih mangan. Yén pepojolan lan ampun aku. Ni suba madan dina ni. Wah, moh misi puyung. Moh misi puyung. Mana kéngkén wajib. Ini teman. Yén benyau, beneh ban pajalan benyau. Itu ngopi boleh sané. Belum pejalan, rahayu, raga. Di jelek pejalan, sengkala, memang bikin raga pejalan, rahayu. Awénang ada raos, Wah, yo, yo. Tiang bapa. Itu masih benyo ajak dadua. Tiang bapa. Makin kemudian yo benyo. Ané sing malu. Dasaré lunas itu, macam itu, sangkang. Jadi raga. Muka ajan benyo ajan. Wah, yén suba lunas, kan lunas itu. Situ lantus, nanti berjalan. Suba. Mangkin bapa walé raga. Bapa. Amun to ké bapa suba ngicén titiang puput, kadi rasa dini ring Siwa Dwara tenang titiang. Ané jani, titiang lakar jalan ka bapa boros. Nah. Yén bapa ada wewinan bapa di kota, mapan suba kalah. Bapa suba ngicén iraga ngrastiti. Nah, jani suba né madan tengai. Prabot kéngkén. Bekel kéngkén. Nyemak bekel. Nyemak prabot. Belenda nak mula bekel kan, Abang? Dia habis. Sing kéto, yén mulih ké ngedén awak, né bayung, né ni, ané kelakon apa maboro. Ané cuma bekel lagi, mak prabot. Ah, pakai to, semua. Ada ngoyong, ada ini nah. Wéh, tinggal. Bekel suba. Bekel suba. Nah. Blakas. Jangan apa blakas ke tengah alas. Ya, boleh. Itu maboros. Aja. Silur lalu. Ada lagi tak hebat. Bilang anu nah. Panah tiang, panah. Panah, panah. Boleh, Pak Prabowo. Sekat. Cik. Nah, nah, nah. Alah, ringah. Dah, apa nama dia? Tengah, tengah. Beli. Kedis beli kamu. Kedis, kedis. Banyak yang peninggal di beli. Dengan apa tuh? Nah, itu. Jadi, cak panah. Pakai walau pas kegedean prabot lah nganggo panah. Iya. Panah. Panah, gitu. Bawa. Kegedean prabot. Kenapa menangon deh? Lalu ngapa prabot? Ini nama bensin sing tak ngomong. Prabot besik. Demi ngaba prabot. Iya. Mencen prabot. Siapa prabot? Karuan pakai sering dan di gambar. Apa Sedih pandang orang. Eh, Ratu, adi patut. Lagi itu. Sekat sih bisa. Ah, sing apa nih? Sekat. Sekat. Si kopi ini. Sekat nah. Sekat sih nih. Ayo, akhir ada batu. Ada batu. Oh. Nih, batu sekat nih, nah, sekat nih. Nyah, kedis lagi. Ci siaga, ci. Sekat. Sekat. Pasti jangan kokor kedis ini. Sing, apa kedis? Nah. Yo, Cina. Panas. Panas, panas. Satu, dua, tiga, nah. Sik, dua, telu. Jangan begini, bodoh. Waduh. Ulang, ulang, ulang. Terus makelo, sedek, sak. Orang bisa masuk ke sana. Ah. Seneng, sakit. Semuanya aja. Sekat yang ini. Ini mas sekat. Sing, apa ini kona? Lalu. Wah, aku di sini. Ayo, benar-benar. Sing kamu kebal. Iya, iya, iya. Iya. Sakit, sakit. Sakit, sakit. Apa ini sakit? Betul, betul. Ya. Semuanya aja, udah. Hei, hei. Nak ada tanah, batu, batu, ada tanah. Gila, apa? Sakit, boleh ke bawah gila, eh. Dados nge-like. Oh, nge-like, nge-like maksudang. Niki ipun ten ja nak truna-truna kan, ten nak bajang-bajang kan. Wih, Déwa Ratu, kanti kurenan pisaga milu nge-like-like. Nge-like foto tiang. Ané paling takut tiang jani kok. Kurang né bonge. Apa buin tiang pisaga selat témbok niki. Nyanan ja timbo bungut tiang masanal. Tapi sing terus kan tiang kénten, Bu. Nah, kadang-kadang rajin tiang bangun masih jam 3, jam 4 nika, Pak. Bangun encah. Udah, tiang jam 3, jam 4, sudah jam jani bangun. Ada tiang melihat di mata tiang pisagané. Dah, aduh. Nih, raga ngemel-mel pedidian gini. Iraga nak dadi panyeroan di jagat Candra Negari. Ngiring ka sapamargan raga ngistrin titiangé sané mapesengan Diah Macaryawati. Ida nak masemeton sareng kalih. Sakéwanten nak kalian biang. Yén rakané Déwa Ratu, aja ayu, anak. Seneng mapura-pura, seneng matita yatra. Yén rainé niki pun ané iring tiang. Saja nak gumi linggah ngajak liu nggih. Ada yané leser. Ada yané geseng. Ada yané teteg, ada masih ané. Yén ajak tiang Dwagung Istri tiang niki, ajak tiang malancar, iring tiang malancar, kita malu seneng makanya. Coba ajak tiang masekan-sekan. Sing peluk, mangkin pangkan duka Dwagung Istri tiang. Paling melah tangkil, cuman Dwagung Istri tiang. Aduh, Dwagung Istri, durus nak medal mangkin, aduh. Nih, nih, tuyul. Yeh, niki titiang panyeroan, aduh. Yeh, lo jemput nih. Yeh, titiang, aduh, Dwagung Istri. Mat, ngujang, di sebak-sebak. Oh, nyebak. Kan wénten tuh nyak nyebak, sira nika ada nyebak. Aja, saja nak makuping di samping, sing nak gelang orang nyebak. Eh, tuh, yén nak makuping, nak mulan di samping, jadi ap cunguh wasané. Manapi nika ada wau, lebak, lebak, lebak. Mula bongol kuping di kebon, kuang pereksang di baji ke dokter PHP. Ah, napi nika dokter PHP tuh? Sing nak wangi dokter PHP. Kan uning ya. Tuh, tongos reparasi kuping. Ah, PHP adané. Dados PHP, saja PHP nika dokter THT, kencang nah tuh. Apa THT? Telinga, hidung, tenggorokan. Oke, itu artinya mirip. Aja, aja. Yén ning PHP tuh, ning tuh PHP nika. Apa tuh PHP? PHP nika penyakit menular seksual, oh, PHP nika. Wéh, nengah nih, tuh HIV adané. Wah, HIV nika. Ada yang PHP nika. Ah, menang, menang, demun. Oh, wau dia ingat nika tuh. Yén ning PHP nika, uning aduh. Apa tuh? Pemberi harapan palsu. Kamu PHP. Cara tunangan tiang malon-malon. Jak sami PHP. Kanti jomblo tiang mangkin. Jomblo ini. Eh, jomblo tiang, aduh. Nah, ditu baliang di banyi nak tuna sih. Oh, tiang alih tuh nak tuna. Mat, apa kau nyalih? Yén tiang durén, kau tiang demen tuh. Yéh, udah kali nak tuna durén. Oh, ini kata durén. Sing, apa durén tuh? Duda keren. Ah, ya. Jangan jadi, pakai dia. Eh, kau bajang aja ngalih nak duda. Yang penting tidak merebut suami orang, dong. Awas, di, nah, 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 nah. Gelah kal medal, antiang, antiang. Swastiastu, Bi suba ngangsan canggih. Dadi to. Suba ngangsan modern. Ngangsan modern. Suba ngangsan uyak sosial media lan global IT. Uyak sosial media. Kari masih semetoné semangat lan antusias. Ya. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Tiang menghibur, tepuk tangannya dong, guys. Surya! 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 Oh, kada nak sing kéné raméné, Bu. Oh, ramé. Ramé. Ramé, yén sétra wong sepi. Mula siapa bangga nih ngiring gelah? Jangan saklekné bangga, banggané durung. Hari ubar-ubar yang mikir. Ah, jangan ini. Lah, kenapa? Oh, lah, pakai. Lah. Udah ramé, aduh, lah. Ramé, lah. Ya, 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 lah, itu ramé, sebentar, mau pamit, ya, Wéh, nah, wah, dia, dia tuh mau pamit, sebetulnya, jak. Ban kénten, jené Dwagung Istri, jak. Udah duni, ring dia, aduh, Dwagung Istri, jak. Lah, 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 lah. Mana dia jegég, tuh, tuh, dia mau ratu. Segan, jegég, lah. Segan, nih. Jegég langsung banyak di tiang tuh, ngabok kan gitu, setengah ngomong. Wah, ini yén orang ini sing majeneng jelema. Kan kénten maksudnya, aduh. Sing majeneng jelema, sakadi widadari. Ah, cocok, Lur. Berarti dulu. Apa nanti ngelahir orang jegég? Aduh, jebol, jebol. Keren, keren, keren. Ya, Bang. Ya, keren, keren. Yang pun sewai-wai, bukan gede-gede. Gede-gede. Ada sih dengan gede. Lah, koné manjus nih, Kon. Panjusin lah, gelah. Aduh, matangi nih. Tahu, Kon. Panjusin lah, gelah, Kon. Panjusin. Bangkung dia cuma mau banyak. Bangkung ya orang lah. Wah, nanti dia nanti siramin, ya, jangan, eh. Nah, gitu. Maksud gelahé, siramin gelah. Suba kéto lantas, payasin gelah. Aduh, ini kene-kene jelek. Sister, salah dia. Dia ada sister, aku nak ada tangan, dia ada kengken. Niki masalah dia, aku nak ada usia, ada orang telu, aku udah. Wéh, lawan nih. Nya orangnya nak lingsir di bagian roti. Dan saya tak punya gelah baca, kena sempriwing, sempriwing ke bawah. Ih, tapi sempriwing, sempriwing tuh. Nah, gitu maksudnya. Aduh, udah masak bajang. Nah, iya, nah, nah, iya, tidak tuh, pang langsing lanjang ke dia. Hah? Wah, ini. Nah, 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 siapa lah? Oh, tidak ada orangnya, Bu. barong, jalan jangan ngigel barong. Wah, ngigel barong, ngigel barong. Emansipasi wanita ya. Emansipasi wanita. Apa sih nak wani-wani ngigel barong? Wani-wani, nah, lo harus ngigel barong. Pokoknya ngigel barong itu CGT. CGT. Cenik gaito. Cenik gaito. Yang kayak dua satu ngigel barong. Ih, naik itu, naik dia malu kena di duri. Yé. Jelas sih. Boleh duri ngelepet gede dia nggak bisa ngigel barong. Oh, tiang deh buka dengan tiang udah seneng. Ini dari tengah, gelar tadi iko. Agat tiang sai kok balik ragaan beli-beli TV, Bu. Bisa tiang kidik ngigel barong. Eh, terus ngigel barong. Ngigel barong. Ngigel barong. Gas. Wadah! Aduh! Aduh! Aduh, nikang wau, aduh, dados siko. Tadi aku di payung dia, aduh, dados siko. Sing bunyi nawang. Tapi niko. Anak muani-muani kan di malu iko, nah. Sing wangi. Iko. Kancut nika tuh, kancut. Kancut tuh, kancut. Ada di lain kok. Nah, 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 nah. Eh, jalan, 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 ya, barong. Jangan dia berpikir anggap yang ngidang iko. Ye, nika barong. Lah, tidur ini. Tidur ini. Telah pesan gelah nama. Mbok Agung gelahé Diah Prameswari. Jeg kadi rasa telah kurang tangkilina. Mula demen pesan mbok gelahé ka pura-pura lan ketamanan, Pak. Duh, Raga Wisti, niki dumun. Iraga nak maagama, apa buin agama Hindu? Wénten ya dalang, wénten ya, tapi lain. Nah, patut iraga tangkil di pura-pura. Nunas ica, aduh, aduh. Kira-kira lancar, mantap, aku senang. Oh, sing mbok gelahé gén aja mangi. Mbok gelahé gén bukan? Nah, nika, aduh, kan senang, Mas. Gelah ka pura-pura. Sakéwala pura-pura dalam bahasa Indonesia. Bener, aduh. Apa pura-pura dalam bahasa Indonesia? Pura-pura, pura-pura ke pura, aduh. Nah, jeneng nih. Ya, nah, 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 nah. Suud foto malu cantik. Né jani, jalan iring gelah tunggu ka puri. Kadén nak itu ada sangkep di puri. Nyén nawang gelah panggih depan sing paling gelah alih. Iring, kurang, kita titiang wajah iring, iring. Sing menyet ini urip. Kadén sing buka kekéné penonton. Tepuk tangan, tepuk tangan. Ajin tumbén. Ajin tumbén puniki. Titiang masolah kadi mangkin jeg kadi asapuniki, Ida dané penonton. Niki nyipayang seni budaya Bali inggian Ramaga sané mangkin sayan-sayan ajak kawéntenan. Sangkaning sira, sangkaning Ida dané, tepuk tangan malih pisan. Punika mangda semangat. Majanten kayang kawengi ring titiang puniki Ida dané. Makasih. Ada né déwék dini. Mamarekan dini di Puri Sanera Tengah. Ngiring suara titiang. Ida Déwa Agung Lingsir. Dan sandang malih maosang indik kawéntenan. Nika teh awinan titiang lengga liang kadi mangkin. Napi malih Ida dané sampun surya. Wénten raris titiang riki mamarekan. Maka patih. Apa? Tabeng wijang kuring sadara negara. Yén rereh agulikan titiang sampun punika dados manggala maka dulang manggah puri sadara negara. Bagaimana sané mangké? Ida Déwa Agung Lingsir sampun midabdab mangda jagat sida kentih. Pamekasné, duaning wénten pawecanan Ida mangdané titiang. Kairing antuk para pangabih sareng sami, bau danda tanda mantri. Mangdané sida ring galah semengé mangkin. Mawéntenang paseban, mawéntenang para menawi. Wénten sané mabuat pacang baosang. Nah, pang sing sangkaning déwék kasih paseban peparuman sangkaning. Nah, déwék nangkilang déwék, Ida Déwa Agung. Ayo, pamit lalu, pamit lalu. Waduh, sampun kuasa panumaya kada. Dagang baru merintah. Udah, udah, mati sampun. Maka sami napak kiri-kiri balik. Turut tangan. Medal. Ring galah sané becik puniki. Yukti angob titiang ngantenang ring sapamedal. Mugi titiang nénten keni kacangkra. Bau-bauan. Yén kabilih angka. Menawi wénten sané mabuat. Sané jagi medalang. Durus, durus sampah. Mangda sida titiang. Nah, panjang beli. Pinaka tedung jagat dari kiring puri Pandra Negara. Kawéntenan ri sapamedal Palungguh Cokor Déwa semengé kadi mangkin. Sampun siaga katangkilin antuk bau danda tanda mantri ring kami. Nanging masiosan tonin titiang prabawan Palungguh Cokor Ratu. Napi minab wénten kosekan ring anyar ledang Palungguh Cokor Déwa? Sadaging sakadi atur pangawit. Minakadi dia pawanan. Punika taun napi menawi sané mabuat. Ngawéntenang paseban. Yéning kabilih kangkal liya. Durus. Elah pawecanan liya. Paman. Ayo. Agung dening anu. Ya. Pengapit bah dini di Puri Candra Negara. Itu masih adi ayu Brahmin Beli. Lah, nilake buku kamar. Abang nangkilin lah. Ini di pasir. Apan ada ané sarat lakar baosan. Man, Paman suba pada nawang. Puri Candra tusing nyidayang makelid. Ané buin nak besik. Cening Bagus Radén Jaya Sengara, Raja Putra ditu di Puri Cakra Negara, lakaran bener. Apan nukan gelah ke maka dadua. Cening Ayu Diah Prabaswari, tekening Cening Ayu Diah Marsayawati, suba masih madan pada. Sesubané kekayun-kayun banglah. Langan telah, bukan telah. Telah ngidih ketimbang jani tekaning paman. Anu paman matur, pamekas Agung. Mamitang lugra titiang Ratu Déwa Agung. Nganéné-néné pawecanan Palungguh Guru Déwa. Ida Déwa Agung Putra saking Cakra. Makayunan jagi ambil. Ida Hyang Silih. Kayun Palungguh Guru Déwa jagi ngaturang Ida Diah Prabu Sukmati. Kadi asapunika. Doang. Titiang wantah pangabih. Patih utama iriki. Palungguh Déwa maka memutus. Yang wantah. Kadi asapunika mungguing sida antuk titiang. Sing menak yang itu. Ayo, batu. Aku sisip titiang Ratu Agung. Napi malih aturan titiang Cokor Déwa. Yén sampun kadi sapunika, Cokor Déwa. Duaning sampun manut puniki ring dresta, ngriki ring purian. Asapunika taler ring pakraman. Duaning wénten puniki panggih ring titiang ring niti sastra. Semara wisaya arwang penuh ring mayusia. Yéning sampun punika mayusa kalih dasa warsa, sampun dados punika mukoning semara. Tapi malih Ida Déwa Agung Putri sané duuran, Ida Diah Prabasida puniki becik pisan. Oh, ya, kéngkén mara uluk di niti sastra kéto raosan anu. Nah, aja. Ané duuran, mangda sida satu. Nang, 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 ada rantai malu. Ida madué kekalih. Béh, Radé. Arin Ida sané kayun antuk Ida Déwa Agung Putra saking Cakra Negara. Mirip ada sastrané ngenah. Papan anom kulit-kulit sastra, pada jangan bantang ini. Nang, nang, jarang yang anom ini. Lihat dulu. Tuh kadén raga idup dini di bumi ini. Madasar madasar ban agama. Agamané madasar masih ban sastra. To anggon iraga tetuladan. Anggon iraga titi pangancan dini idup di gumi. Ada sastrané maosang. Ayu kita ngalangkahin karang ulu. Sing dadi to ngalangkahin ané duuran, sing patut pajalané to. To bilih-bilih kita Dwagung Istri, idup pinaka sesuluh. Itu. Nah, kan sing sastra raosang anu, yén dini di keramén, ngiring, sing ada lén kéto. Nah, orang titiang, Ratu. Udah muda, paman ya kan ini. Mamit kamu. Wah, nang idih ketuang ke ini, paman. Paman. Adik ini. Yén nunas beli agung sané ini Aprabaswari. Ipun cegek, tur tutut sinadangan ngamolihang anak dia. Lian tekén nunas tiang. Tekén beli agung sampun. Bukan tiangé. Ini anak Saryawati. Ipun nak magogo. Sira sané arsa iraga ngambil ipun dados rabi. Nika sandang kayuné. Mane suka liwat. Sing ada kamu ini keto masih. Ngaku maka dalem. Wan, ya, wan ada atur hukum rame lah. Ane kali kita nang lah. Ane jen yo bagus jaya selalu. Oh, ane langgar serahan lah. Mawi tahu berarti. Yén menawi kadi asapunika mungguing pamutus titiang lantas sairing titiang misadia daging éndah jeroning pamargi sampunang palungguh dewa sumania malih ring padukuhan. Ayo semua itu buat di bang, mana dong? Ya, ini kelas tuh ya. Pantes ngitungang anak luh aukud. Pantes ngalih kurenan kéweh panjenan. Sajan anu jelékan tekén kedis aukud sing makampil. Lebih ajutan sing maragatang kicing. Jadi anu, itu satu. Mana tuh? Kénkén kena paman busan kok. Muda paman sing setinut tekan gelah. Adi cek paman cumpu tekan wecanan beli agung gelah. Anak kénkén tuh paman. Apa kuang pican gelah? Apa kuang pican gelah tekén paman? Waduh, sampunang. Menawi Kura Déwa ninggal sira agung pangabih duwé niki. Yén indik pamargi Ida Hyang, titiang. Menawi ten kakayun antuk palungguh. Dayang Paman. Sing kekena pancelak, Paman. Ané jani kéné, Paman. Kénkén jemang Paman ngéko winaya. Apang ngokang gelah. Ini Amat Sariwati. Sané kaambil dados rabi, kema ka puri Cangkul. Yén suba okang gelahé dadi rabi ditu di Puri Cakra Negara, apa tetangge Paman? Kelemang gelah. Dadi rasa padéwékan gelah, kelemang gelah, Paman. Waduh. Sampunang. Titiang sampun lansia. Titiang ten pati mampu. Kalau benjang nika kayun, undangnya jadi anak dulu. Emang panak titiang akéh nak nonton, akéh nak uling gitu. Paling kecap, Bang Hyang Agung ngéko winaya, mangda sida anu anak. Bertemu tangan kelawan sira. Putran Ida Déwa Agung saking Candra. Mangké terus balik ke Palungguh Déwa. Sampunang malih semuanya. Hah? Jani kénkén ja, pragatang, gelah lakar mawali ka puri. Bekas, rum-rum Ida Iraga, mana tan éling, Bang Hyang titiang mamargi puniki. Terus, Palungguh Déwa. Gelah mawali ka puri. Iya, terus, terus, terus. Yén suba Agung bang mragat gaé buka kéné. Élah, élah, bang kéné Agung. Balik. Ida Déwa Agung istri. Ida bareh. Kacau mau paica ini déwék. Yang kayu-kayu ini. Sira ten kayu. Basa sapunika Ida Déwa Agung. PKK asli niku. Padat, kental, tapi ora suci. Kesat. Walau nén malu nyamatan Ida Déwa Agung, yén sing pragat banggain begini. Pantes ngatepang anak luh besik. Di kuda kaya lansia ngidang besikan batin. Waduh, aduh, jelah batin. Hei! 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 Semangat hidup sih. Cara mesti pasti bedak, cara mulia kau ganti aja. Ganti besi tu ada atman. susu. Ibu jeneng jelék, lén jenik, lén selem. Ayo, cuma samata jana. Sama dengan pangabih Ida Sang Hyang Widhi Wasa betawaki. Iya. Kebiasaan yang busuk dan buruk. Mara ajak ngomong sama tuh, mara bangunnya sama tuh, mau hilang ya. Titiang ngaturang ayah dini sing no problem, no what what. Tanpa soplar hidup lebih tenang. Lebih baik sendiri daripada ramai namun diabaikan. Ya masa tiang arep pesu, tiang becaca-caca deh. Bin orangnya gini, bin orangnya gitu, orangnya ngerem buyukan lah. Orangnya layangan pegat, orangnya cenik, orangnya selem, orangnya sing misi aku, kita kengken kadang nyetel ilmu tetep senaka. Weh! Ya, cara buka mati pulang, Ci. Petang kena apa, Ci? Pantes mesti cenik kene. Orang kene munyi kena apa, Ci? Ya, astun yang mau kamar pulau, apakah di ke Danau Batu Riti? Betul. Keberatan. Jelas. Jelas yang keberatan. Ini di Cakranegara, weh. Sing ada banyak keberatan, Ci. Enek ini jangan, Ci. Macam cang, wibawa. Hei. Oh, sang rengo sogar soplar. Oh, tiang ketek-ketek nyanan ucil. Luwih pinasmi tanpa kuwi tuas ulun kaya mangke. Keluar. Cang pedih, eh. Kok cang pedih, eh. Cang melekas, eh. Iya, kan iya. Iya, iya. Aku, iya. Ayo, nek diadum sanji mara gedé, kan. Cekado ki ngajak-ngajak. Do cacang cacang jen bang, cang tip pedih banyak cang gedé cara ki. Cekada jen cang. Sing agak tip banyak gedé cara cang. Kalau payu cara cang. Benar. Oh, sip. Olahraga pagi. Olahraga pagi. Lari pagi. Oh, mara ci bangun mulai. Nyén ngobar. Nyén ngobar. Olahraga pagi mulai besok. Oh, badan sehat. Payu pesu semangat. Olahraga pagi. Olahraga pagi. Ora silo. Engké to. Mara bangun mulai. Lama-lama. Ih. Mara bangun buka pintu malu mara lain. Terus buka pintu toblok di pintu wé. Lé gitu. Mara bangun ngetéh kunci, mara buka pintu, mara lain. Ah. Lama gitu. Mara bangun. Nah? Leték kunci buka pintu wé majalan tadi turun tangga langsung lain. Jadi sing misi majalan, macebur, jil, lo ngerti, jil, lo doang, jil. Nah, kok mara bangun, leték kunci, buka pintu, majalan tadi, turun, baru lain, olahraga pagi, sehat. Ya. Sing cocok lah. Cocok, ya, maksud itu. Cang bejeni-jeni orang sing lain lantas, yang ini, sing ada ngeler, beda kayak. Wih, sing lain orang timpal. Olahraga pagi sing kita. Olah makanan. Makanan yang bergizi ya, Cang. Makanan yang bergizi ya, Cang. Cang satato, cang makan bergizi, Bang. Wah. Ya, sing isi sih ulung ya. Hah? Orang ngelawan sih. Makan yang bergizi itu cara daging, Bang. Oh, beati. Apa? Beati, beati. Cara, cara. Makan ati. Makan ati. Cara, cara bayi-bayi itu. Bang makan ati, yo. Wih, pertumbuhannya sehat. Oh, cocok nih makan ati sehat. Kenyang opo. Cang sing percaya, Bang. Sing percaya. Méjang cang di rumah, cang makan ati berat ya. Takon, cang wis. Gitu. Méjang, méjang. Hah? Méjang, méjang, berat di méjang. Pas saut dia. Gitu. Ada ucil ngelah panak, ngelah mantu, jauh berangkat ngomong, kan? Makan ati, méjang, makan ati. Stop. Aja, lengeh. Makan ati sakit ati, no. Pelit, makan ati, makan beati. Makan beati. Oh, badan ci sehat, mana? Sehat. Otak cerdas. Wah. Contoh nih, ini, Cang, ini. Ini tuh. Yang makan beati, pangannya presiden. Wih, untuk mewakili PKK se-Bali. Udah uang. Pakai ke presiden. Baru kan cuma apa, Cang, depan, Cang. Gosong, Cang, main, Cang. Oh, ajak, Cang, makan, Cang. Adéng, Cang. Lén, Cang. Apa, Cang? Gosong, Cang. Apa, Cang? Sudah, sudah. Dua, nih, Pak. Sombong, Ki. Sombong lagi. Dadong cang sing makan ati panggil masih. Presiden, presiden. Gubernur. Bupati. Iya. Tuhan. Emang kita udah nih, Dek. Dapat. Sombong, Ki. Dadong cang banyak, Ki. Sombong. Ke, ngemien, Ki, mara surya di bungut. Hah? Dadong cang bleganjur, surya. Saya. Bangko, ada dadong itu bangko. Apa lagi? Oh. Halus bedanya nak bonak. Ini orang di bangko-bangko. Halus bedanya aja dadong cang, ah. Oh, mana, Bu? Lah, bedek. Langsung dulu, Pak, oke. Dong, dong. Iya. Jauh nih, sombong, Ki. Cang sing perlu, sing tip gitu, orang Ki lari pagi lah, orang Ki makan ati, cang sing perlu. Ih. Cang bersyukur lah. Walaupun cang amone-mone, cang picang ke di dosa cang midi, nih syukur cang. Cang bersyukur, cang lekad dadi manusia, kan cang bersyukur. Lekad dadi manusia, kok bersyukur, bersyukur, kok? Upabhogaih pariyattam natmanamavaseniyat cang anak kuwi manusia sarwa tata tata. Wah, bahasa aku dong. Bahasa Betara dong. Bahasa Betara, bahasa genep ke sing kenal ya. Ya udah ajak Betara dewa, biasa ajak cang orto. Oh, Dewa Wisnu. Dewa Siwa. Dewa Brahma. Dewa Mangga Rumah. Sangan yo tangsi. Aduh, jangan sombong. Ini marah tadi gede. Yang bersyukur lagi nak cenik, karena cenik tu mahal. Ya, anu orang cenik mahal. Contoh. Contoh nih. Mobil. Mobil. Mini Cooper cenik mahal. Kuluk. Kuluk. Mini pom cenik mahal. Rok. Rok. Rok mini mahal. Apa nih? Ning nganggo. Ah. Itu. Rok mini ning nganggo. Sama dengan si melecehkan wanita tuh. Di mana wanita dilecehkan, di sana akan ada kehancuran. Berarti jika lo, kawan, ada artinya wanita. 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 Wah, wajahnya cantik, baik hatinya. Nih. Nih. Oh. Niatnya apa lagi? Kalau ada maunya. Nah. Nah, tapi kalau nggak diisi kemauannya, muncullah mulutnya. Wah, ini. Udah, bukan nyambutan gitu loh. Pokoknya sing jeng kenal nang wali sing jeng. Ujung boleh ibu puan dong, Tang. Tapi jangan seru lah, bulan. Lagi balik kenal. Yén cang tuh kan ngalih-ngalih ukuran dengan tuh, ané jegég. Jegég. Ané, apa, ané sugih. Nah. Ané dua kali pis. Ukuran cang dua kali pis tuh. Timpul kali dua kali pis. Dua kali pis ukuran cang. Berarti kurang lagi pegawai negeri. Berarti kurang lagi PKK tuh. PKK maksudnya? Ini baru mangkat tuh. PKK, kita nak PKK. Berarti kurang lagi pengusaha. Sing. Pembisnis. Sing. LC. LC kurang orang LC. Kurang jatuh. Ah, dua kali pis, Ronaldo. Oke. Dija jang pis bakat lagi. Dua kali pis. Jang di lemari, bakat. Jang di laci, bakat. Oh, jangé di betén galang, jangé seluk, bakat. Betén tundun né, betén tundun jangé, seluk masih bakat. Pikir jang masih bakat. Iya, iya. Celep jang ke celana. Stop. Seluk masih bakat. Bakat. Apa? Atau nato jangé. Ih, lemah-lemah. Ya, ada benar. Saya kurang di dua kali pipis tuh. Dua ngipsik pipis dia aturan gitu. Orang jangan, jangan pipis makan, ya. Lemah-lemah gitu. Gitu gua mau kurang dan bang. Tadi rasa cang mara matunang, kita sayang aja tunang. Ih, sombong gitu. Tadi rasa apa tagih tunang cang itu, Bang, cang ya, Bang. Ais. Tagih kéné, Bang, cang. Tagih kéto, Bang, cang. Lan bibi ben apa kadén ditagih, Bang? Tagih, Bang. Suwun. Bang, sih. Bang, cang. Cang sayang, Bang. Apa sayang? Gila, Bang, suwun, Bang, sih, sayang. Suwun, cang, tuh. Wow, saya ada hubungan berarti itu. Gitu. Nah, kenapa tuh ada problem nih, tuh? Problem itu. Ada masalah. Masalah itu. Ada apa sih kita ada sing ngidang cang isin lah. Kéngkén ada apa lah tagih tadi sing ngidang isin. Tagih és. Tagih és sing ngidang. És, és krim lah tagih. És campur. És jus. És apa lah tagih né? És kuda misi pelek né mau modif lah. És kuda mobil lah tuh, anak. Oh, oh. Oh, bahasa ngidang cang isin kena ya, Bang. Ada. Cang Rengki. Ah. Yén ci ngalih calon kurenan to. Ah. Mablanja ci ngaba pis 10 tali. Kenapa? Kamu aku belanja ci 8. Susuk ping 2 tali. Kok kamu pis 10 tali, 15 belanja ci alias susuk. Ci saya pun jenang kéné, kangkang né sing cekek-cekek lah, né cekek lah, jenang cuma jelek. Yén kirpi-kirpi, cang munyin sih. Pikir-pikir, ya. Tuh, Bang. Yén pikir-pikir, cang doang kiblat. Iya. Cang. Ah. Ibu doang, cang, aku nganggap masih kéné. Apa yén nak? Itu apa-apa tuh. Nah, kita dua ki saut kok peptakon kan jadi. Oh, ci mau bertanya nih. Ah. Oh, yén cang jawab harus manupah. Mecah sih manupah, bukan, oh, kita jangan. Nah, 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 nah. Man bagi upah, Bang. Ini dong. Yén ci ngidang nyautin pertanyaan cangé, cang kal ngandong ci. Yén ci sing ngidang, berarti cang magandong sik ci. Nah, nah. Apa yén sing sesep, sing nyak macelep? Yén masesep, mara nyak macelep. Yén macelep, aduh, aduh. Oh, situ. Siap, aku dong. Jawab malu nak pertanyaan ki, cincin gitu. Nah, bisa permen. Nak minum aqua. Apa? Nah, nebak saté. Nah, kenapa? Nak nyelepin benang kosong jauh mé. Sesep benangé, hah? Yén bakal nyak macelep, yén lo macelep, aku nih kau nih. Aku bakal lagi kau nih. Aku berani panci doang. Karena apa? Batu untung ke telaga bisa ngilap. Ulian batu, Pan. Pelih. Ulian telaga dalam. Pelih. Ulian iya liu. Pelih, pelih. Pan. Karena batu sing bisa ngelangi. Pelih. Waduh, waduh, waduh. Sana nih. Ya. Apa? Dokang. Boleh sepeng di petawan kan. Apa pasangné gedé, pajalané kecok-kecok, kulitné kakak itu takon cici. Iya, iya, betul. Apa? Mati. Kulit di sepeng di petawan kan. Apa dong di sini, sini buah dari kemarin ya keladi. Ada. Ini mau. Sing nak apa? Siap, cang kuda matanda. Cang, cang, cang. Kuda, kuda. Lelima. Cicing jalan tapi wani. Wani? Anak lo. Cicing jangan bilang pendek. Surat. Apa sih aduh, eh? Apa kurang sih? Yang dong aja cipot kan mau. Satu nih medal tuh. Pelih tuh nyawa teh, man tiang munggah situ mah. Hei, aja komedi kami. Macam-macam saya tak. Orang si baju itu kan tuh. Benar, si baju. Ini komedi apa takut menjawab, eh? Aduh. Cek, ya. Yén kéto anggon ci macecimpedan, sing kéto carane. Ini macecimpedan. Bang, ada contoh ke masyarakat, Bang, ci. Nah, ci. Apa muncukné barak, awakné selem, yén kocokang makecos. Ini nyorok, nih. Aduh, cara cicing mama yel. Jelek-jelek. Wah, mana jawab orang, Ci? Nak ngupin semprong. Leh. Nak, oh, minum Aqua. Leh. Mana jawab? Tapi, ah, Coca-Cola. Coca-Cola. Men muncukné barak. Nggih. Awakné selem. Nggih. Kocokan mah serut sudané. Oh. Oh, sudah. Deh, Pak. Yang. Sing cocok jadi jenis-jenisan. Menapi kayuné? Masa contoh jelek bangsa masyarakat deh. Menapi itu? Ini mak gaé bermanfaat loh. Bermanfaat? Ah, tapi ini kau. Ngajegang seni budaya Bali. Ngajegang seni budaya. Apa nih kan terkenal lagi go internasional. Oh, pasti kan go internasional gitu. Nah, kecil aku bisa aja nih ngajegang seni. Mana nih kayu nih? Magending sini, Sob. Magending. Yang magending, yang bisa, yang magending. Bisa cunding. Cocok, Bang. Sakéwanten niki pang beda dengan yang lain. Eh? Ngelestariang seni budaya pupuh anggén. Pupuh, mangga guretan. Sakéwanten artosné beda. Engkén beda. Ratu Dwagung ngartos ning tiangé nganggén bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Oh. Keplar nganggon bahasa Inggris. Bahasa Inggris? Kami nanggo internasional. Bahasa Inggris, ya? Oh. Pas. Apa bahasa Inggris? Pas. Oke, terus. Ini. Jangan gini. Kita ngartos bahasa Indonesia, yang bahasa Inggris, bangko internasional. Cuma kita ngartos bahasa Indonesia, yang bahasa Inggris, bangko internasional. Cuma. Hei! Mel, Mel. Walau yén emang gending, posisinya harus di kiri, Bang. Oh, di kiri. Ah, yén yang atas di kanan. Oh, gitu. Ah, pangko pangkep. Matur, matur. Ci kan sama bahasa Inggris, Ci. Ah. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Titiang jagi ngwiletin pupuh pucuk. Hadirin yang berbahagia, hari ini saya akan membawakan pupuh pucuk. Bahasa Inggris belum salut-salut itu. Itu apa tamu ya? Jangan ngerti, jangan sini. Ladies and gentlemen. My friend from Balinese song. Song kata, song lino. Song kata, song lino. Balinese song. Kubo. Tumbler. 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 Ucok. Ucok, ucok, tumbler. Boleh, boleh dipangan jali. Pangan jali. Om Swastiastu. Uncle Swastiastu. Wih. Udah bisi uncle. Oh, bahasa Inggrisnya uncle. Om Swastiastu, Uncle Swastiastu. Sini mencang. Yén depné mantra, nama itu tidak usah ditranslate ke Blar. Oke. Nah, sing luak lah. Om Swastiastu. Bibi ya. Lamun payu. Kang, jadi kan? Tante-tante itu jika jadi pergi mandi. Ah, yes. Iya, betul. Ayo, ayo, yes, yes, yes. I repeat once again. Apa gitu? Lawanin malah bisa. Oh, saya ngerti. Bibi anu lamun payu luar teman yo. Iya. Tante-tante itu jika jadi pergi mandi. Ini cukup lah. Auntie, auntie, if you want to go shower. Selendangnya yang dikencangkan. Your safety belt. Your safety belt. Is kerencang. Oh, yang kencang betul. Dikeret, kenapa bahasa keret? Dikeretkan. Ya, nah, nena, bokasuri. Berhati-hatilah jika hendak pergi. Liver, liver, if you go. Liver, liver, gitu. Hati, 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 hati. Liver, liver, go. Iya, apa pun tol. Bawang angin kasih kembang. Jika pisaumu tumpul, bawanglah yang engkau jadikan senjata. The knife cannot use. Yo, undol mesti ngaji anu geno. Jadi anu geno, dia undol, undol kan. Apa kan dulu itu? Bawang angin kasih kembang. Bawang angin. Bawang. Onion angry bird. Tapi bisa angry bird, bro. Bawang pesikap, sikap pulau, pulau. Bisa angry bird. Hei! Belum, nggak bisa Inggris saya. Ding. Kamu sudah, Ding. Cari bercanda nih, cari. Macacepetan sing awak. Mapupuh sing ngelok-ngelok. Ané kéné-kéné kalawan ci contoh di masyarakat. Ané né. Né ada juang masyarakat. Sing tawang ci nyén gelah né. Nyén sing tawang ci mirip nyén gelah. Marep ci magelah-gelah. Nah, kan. Sut, untuk pelayanan. Sut, untuk pelayanan. Cocok, untuk cecak ini, apa? Nah, jadi paling belah. Apa ini, kok? Bang, ada nih kalau orang gelah kincai. Tapi ada berita bahagia. Wih, wah, berita bahagia. Oh. Tapi kok. Sebenarnya sih. Tapi ajin gelah. Lingsir. Oh, jadi bahagia nih kok. Belum selesai. Saya panang saya. Tapi nih, ajin gelah suba lingsir. Lah, tinggal nikahin, ngentosin ajin gelah dadi ratu. Wah, coba biar kita dah saja. Yé. Kan lucu. Lah, Bang Ci, ajin gelah dadi raja di Puri Cakra Negara. Ratu, ratu, yang tunduk di sini. Tapi ratu tunduk sareng upaya ratu. Raja. Nah, yén mani gelah ngadeg dadi raja, sing konyang tunduk kén gelah. Raja di raja. Nyak serem. Serem kok. Eh, ya. Nah, men ci malun kuda ci bang aja kena jelah. Bang, sing bang, bang, bang. Yén gelah dadi raja. Ci kal bang gelah. Gomas. Gomas, Bang, eh. Seperti gue aja sih. Susah banget dong. Gawat, ih. Aku ngawat. Ini 1 juta ke Domas. Tuh, ada tuh, Ji. Aku ada Domas, tuh, malu ada Domas. Ya dah. Sing kalau sing, gelah. Mani yén gelah dadi raja menék ajin. Kalau jadi ada yang lebih penting. Yén dadi raja, harus ada permaisuri. Wénten pendamping, nah. Ya, malu. Ajin gelah orang ada itu. Ah, ada Nareswari. Ada, ada, ada listrik, no. Masuk lah, listrik. Sing. Ada Nareswari. Nak lanang kelawan nak istri mengungkitan dadi alaki rabi. Artinya calon rabi. Betul. Rabi. Artinya apa ya, wéh, calon iki? Apa kata calon? Belum. Yé. Belum. Belum. Kenapa ya? Makanya tuh kenapa, wéh, calon, calon rabi? Ini udah ngeremeh. Ah, kan kalian. Emang tetap calon. Bagi gelah hal yang begitu tuh. Cing. Tapi ini gini. Ini kayak itu. Artinya nih, OTW. Otonan. Ah! Kok OTW otonan? Ada kan, nih? Tapi ini, Kak. Ci sing perlu khawatir. Oke. Ci kan, Bang. Ibun gelah dadi permaisuri di Puri Chandra Negari. Udah, Bang. Wah, uga cekek saja, cekek. Wih. Oh, ini terbang. Akhirnya, sampun aja boleh ketemu sareng Yari. Belum. Tapi ketemu dan lain. Yani suba ngelajah lah, cai jak mau nangkilin kemau. Wah, lebar. Kadi rasa cewek ané saya ketemu ke wajah ané. Apalagi saya ketemu kéngkénan. Satu. Balik lagi. Bagi gelah, sing ada di susah. Sing ada ané bermasalah. Gampang bagi gelah. Lar. Gelah kan sedikit. Ada mas-masan gitu dong. Sertifikat tanah, sertifikat rumah, sertifikat mobil, motor, semua. Apa tuh? Ada yang apa yang ada di gue, tapi di petani kok. Nah, oh, wah, man, man. Ah, ada apa itu? Apa? Pan iki. Wis ada pekutang. Kan sami yang berasa semua kau angkat. Sampun. Oke. Sip. Ya. Lar. Nggih. Pang sing kasep. Nggih. Ikut gelah. Artinya dapur waktu ini gampang. Gampang. Oké. Sareng jukut. Tapi nika lelar, lebar ngelar. Artiné napa nak mas-mas nganggur? Jak mau jukut luar negeri. Gampang. Gampang. Wah, kita mau kunci gampang. Kempo ni cari, nah, lu mas-mas kéné. Jak mau jukut nangko. Apa dong ini? Kan. Ini gitu saya. Ah, Sut. Masih kasep? Lagi. Banyak ngomong sih. Tutut lah, iki muri sana. Oke, semuanya terus, terus. Lan. Ratu, Ratu Istri. Dados senang pisan tenang titiang katuwedangan Palungguh Cokor I Déwa. Lelet pisan titiang uning. Napi mawinan sakadi ledang Palungguh Cokor I Déwa? Bibi, saja juga atur bibi. Apa ngranayang gelah rasa dengki, rasa iri. Sing manut gelah ajunan pasuécan yang pamit. Ngijinin gelah rahayu dini di jagat Cokor. Sané mangkin, kemarin muji nari, duh tata tentrem kerta rahayu. Ayo, ayo. Sayuwakti pisan sakadi pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Titiang rumasa angayu bagia pisan dados panyeroan iriki. Ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Iratu maraga wikan. Ayu tanpa tanding. Tur maning akéh panjaké sané angob ngantenang Palungguh Cokor I Déwa. Sakadi toyan pancoran matatakan batu. Titiang polih taler tretes-tretesan pamikanan Palungguh Cokor I Déwa. Kénten dadosné, Ratu. Bibi. Tersebut bibi ngajeng paukudan bengi. Iraga dadi jati. Nak sarta mlajahang raga. Sarta nganutin daging kecap sastra miwah wecanan sang maraga. Itu ané madan agama pramana. Ayo, sayuwakti pisan sakadi pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Titiang Ratu. Bibi, titiang Ratu. Adané gelah dini di Puri Candra Negara. Yadiastun gelah sing gelah ibu sané medal. Ngiring ibu kuala. Nanging sayang idané patuh rasayang gelah tekén ibun gelah. Yén ibu nyaman. Tapi pacang nika, Ratu. Yén titiang nénten rasayang bakta. Rama, kéto yén di sastrané maosang. Ayo, jadi pisan Ratu Mangku Istri. Nah, begitu dia lantaran itu. Ampurayang titiang, Ratu. Nénten wénten anak titiang pacang mawenang kayun Cokor I Déwa sungsut. Nah, kadi asapunika kakantenang titiang. Nah, begitu dia sakitan dia. Ini aku lakar raosang. Nah, mai, mai. Ngiring-ngiring, Ratu. Bibi kadén suba makelo ngiring gelah bibi. Ngiring bibi suba nampek. Gelah demen pesan ijian Ratu, sinambi macecingan di tetanakan. Bilih bibi margiang tur pinaka silih tunggil swadarmané Ratu gaman ini. Ayo, Ratu. Palungguh Cokor I Déwa ngamargiang tirta yatra. Titiang polih sampun ngiringang. Palungguh Cokor I Déwa maraga suci. Titiang paling nénten maraga tegas. Yén kéto, bagaimana bibi? Inggih, sayuwakti pisan, Ratu. Sakéwala kéné, yén Inggih, napi, Ratu? Wénten napi niki, Ratu? Dados jak keliman pisan, tegalan Palungguh Cokor I Déwa. Gelah nak jejeh pisan. Sapamargin gelah ka tetanakan. Sapujan lantas nih. Ini jerong-jerong gumi ini. Ratu, Déwa Agung Istri. Dados jak sama. Ajerih Cokor I Déwa. Palungguh Cokor I Déwa ja nguningin titiang. Kocap, ring dija ja wénten sampah, rika wénten toya. Ring dija ja wénten toya, rika wénten kauripan. Menawi sangkaning Palungguh Cokor I Déwa setata miadnya, mawinan wénten sabeh, wénten raris kauripan kadi mangkin, riki Candra Negari. Yé saja. Beneh to raos bibi. Nénten kumahan titiang, Ratu. Bibi. Lamun kéto, gelah ngiring gelah ka tetanakan. Yén bibi ajak. Inggih, Ratu. Yén asapunika pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Nah, seperti kejebos. Titiang jagi ngambil piranti dulu. Nah, seperti kejebos piranti ini. Inggih, inggih, Ratu. Ratu Déwa Agung Istri, titiang sampun makta piranti. Lamun kéto, gelah ninggalang raga majalan. Gelah ninggalang aja, Sang Baskara Dipati. Inggih, durus-durus mamargi, Ratu. Punika angin warnanya putih. Kaul warnanya kuning. Kaja warnanya semeng. Sané madelod warnanya barak. Boya ja asapunika, Ratu Raga Istri. Kéné kua pangayah, kayang mamula bunga peluang. Jagi pisan, Ratu Raga Istri. Bibi, titiang Ratu. Laning tulungin gelah jani ngalap bunga. Ayo, yén asapunika, durus, durus mati. Titiang Ratu, suba liu mangda ngalap bunga. Wawan titih, Ratu. Nah, tulungin mangda ngalap bunga. Igelang akan ngalap bunga. Terus mamargi, Ratu. Aduh, gimana sakit. Sing nyidang pamilenan. Aduh, tiang-tiang mangkin niki Ratu. Ngiring budaya. Jero, jero. Wagung istri tawang. Tawang sayan munyi. Aduh, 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 aduh. Aduh. Nawegang titiang jero anak. Dados wénten riki ring petamanan titiang. Napi orah jero riki? Yéning nénten lunga, Cokor I Déwa putrané gesang atur. Inggih. Titiang putran Sang Nata, niki ring puri. Titiang wasta I Madé. Titiang nunas. Titiang nunas. Titiang nunas sampura Ratu. Titiang sané niwakang panah. Alon, alon, gitu, alon, alon. Loh, ulung tapi. Kalau bicara lagi, titiang sami. Titiang prasida dadi kakang. Titiang dadi Ratu Agung ring di Jayapati. Iring Ratu Agung. Beli, men saja buka raos Beli. Lahir kita ke puri, Beli. Lan, lan, enggak, enggak, tali. Niki déwa nak kéngkén, tengis buka nanan sakit. Singgih, Aji. Titiang keni panah, Aji. Nggih, déwa keni panah kéto. Inggih, Aji. Niki wénten anak maboros ngiwang apang. Ngenain sikian titiang. Wastu titiang kanding, Aji. Alanya kéto. Tinggalan déwa kemudian. Dan liwat. Apa bukan lagi? Jalan nih. Lagi ya, Ratu Déwa Agung. Né ada jelema dusun mai ngejekang batis di kepurin Chandra Lebak. Piran jelema nang tusing naon. Nyén, nang ngelahang puriné dini. Mirip jelema nang tusing naon. Kéngkén kekertan puriné dini. Jani, pragatang, kelesang pragatang, jelema nang. Yén dadi asapunika mungguh pangwecanan Palungguh Déwa. Pangyang titiang Agung muputang jatman. Durus Palungguh, Palungguh, Palungguh Déwa. Alah, Pak. Ini. Durus. Iya. Saget ada jatma. Celapak, celapak. Bani ngaénang kanin Ida Déwa Agung. Pang sing salah, I Agung ngamatiang jelema, kéwala tusing nawang, nyén jatiné. Nyén jatiné cai aku, bani cai mai ngayah wara di puri. Napa kadi tangan? Napa kadi tangan, Gusti Patih? Titiang mawasta mati. Ya, Mas. Titiang mawit saking padukuhan Patang. Irika ring tenenging manuk. Uling tengah alas cai mai. Misi ngaé sungkan kanin Ida Déwa Agung Putri. Mirib cai nawang. Yén suba cai bani ngaé usak dini puri. Sing bungah. Jiwa pramana ci maka panegos. Jadi, kabéh mijang puri Candra Negara ini maka dulang tangan. Sing buungan mancut jiwa pramana. Tunas ampura, ya, Gusti. Boleh. Boleh muncul kancut. Né lakar ngragakan cai. Mapan solah ciné sing beneh anggon sesuai. Saget anom celapak, celapak, ngaduk santakan. Eh, anom, anak ngudiang bener dia main. Nih, uli ngangkul-angkul karang kepatihané ningeh tiang beli dini gelo-gelo. Tuh kadén tiang ada musuh teka. Dong beli nagih ngematiang jelemané né nah. Nyén beli ngurin. Oh, mirib anom sing nawang lemah. Kénkén Ida Déwa Agung Putri. Sangkaning jadmané, sangkaning lemahné. Ida Déwa Agung Putri kanu. Bén bani, ya. Ngejotang urip mai. Ke puri Candra Negari. Yén né, yén sing pragat, sinah, uwung guminé, uwung puriné sangkaning jadma. Oh, ulian Ida Déwa Agung Putri kanin kéto. Bener. Men nyén beli ngurin ngematiang. Ya, buin anu Candra, yén sing sangkan gedung jagat Candra Negariné, tuh kapan ya gung jalan. Nén malu. Né jani tiang matakon kapining beli. Kenapa takon anu? Yén raosang beli dini gedung jagat. Anu matakon. Saya anu matakon né. Iya. Ada Ida Déwa Agung, ané nyeneng dini di puri. Sapunika kéto masih Ida Déwa Agung Istri. Oh, Ida Déwa Agung Istri, orang di gedung jagat kéto. Hah? Beli sah apa pun beli nyaru-nyaru sah. Uli pindah Ida Déwa Agung Istri dari gedung jagat. Tuh kadén Ida Déwa Agung lingsir ané madan gedung jagat. Kénkén nyén beli jani. Oh, yang yén kéto munyin anomé, apang ada ja pamutus saking gedung jagat Candra Negariné. Sing madukungan ya Agung, benar Ida Déwa Agung. Sudah, sing balu munyin anomé, antos, antos. Nah, yén udah ngantos, ngelantos. Né cai ajak telu dini jani bapa takon kapining cai. Yén né adan cai né, uli dija cai ajak telu. Dang tegarang. Ngawag titiang. Titiang mawasta I Madé. Titiang mawinan saking padukuhan Pandan. Irika ring Padaluman. Uling tengah alas kéto. Geginan titiang wantah maboros irika ring Padaluman. Rikala titiang maboros. Saking Ida Déwa Agung Istri, bisa-bisa. Titiang nunas pangampura. Oh, Madé nak sing agen manah Ida Déwa Agung Istri kéto. Ulian maboros manah kidang kéto. Oh, pang beneh ban bapa matur bénjang kapining Ida Déwa Agung Lingsir. Apa? Oh, udah paman kegesonan, udah ngelah kuburan. Mangda carugra titiang, pangabih sini. Wau titiang wantah ngiring bawa canang Ida Déwa Agung Istri, mangda sida ja muputang jadma suci. Sakéwantenipun, yano pangabih duwé taler, nadak sareng, mungelang, nyadelang pamargin punika. Punika mawinan titiang purun medal. Mangda sida ja wénten pamungkus ring galah. Ya, sampun. Oh, titiang aran Bagong. Ada itu buku atur aku. Patut kadi asapunika atur pangabih Palungguh Cokor Déwa. Napi sané mawinan titiang ngemalangin ipun Agung pacang mademang jadmané puniki, Ratu. Sané kapertama, ipun nak nénten ngagen punika manah Ida Déwa Agung Putri, Ratu. Sané kaping kalih, yéning padem ipun driki ring pencingah, pastika nirda puniki yasan panglingsir Palungguh Cokor Déwa. Mupa pira pencingah puriné dados ledeh puniki, Ratu. Yo, buka aturan. Lah, jani sedeng kemunan mapan nungan gelah sedeng sungai. Momen kéngkén tanah anu menjadi. Matur sisip titiang Ratu Agung. Yén dados lungsur titiang ring Palungguh Cokor Déwa, tanda patangguh icénipun. Mangda mrasidang ipun ngéling-élingin puniki kepelihanipun. Yén saja kéto buka aturan menang saja komisi. Jadi gelah lakar dimakan tanda patangguh tekén jelema niki. Mana kok? Érét, celupang jelema nénénan ka kaki. Yéning mungguing kadi asapunika pamutus Palungguh Cokor Déwa. Duh kapan ya aku pacang purun. Panggiang titiang muputang jadma ngerek ipun ka kangkén. Ana terus Palungguh. Inggih, titiang. Ngomong? Titiang. Ini telah purun. Inggih, terus, terus. Mula naget cai jak tetelu, buung cai mati di muncuk keris I Agung. Barang kéné, né jani cai sing bungah, mati makenda ditu cai di kaki. Gégén. Hah? Jani, Dut, jalan ya, Gung. Né, tanggenang iban cai né. Kuwi tuah rasanan cai né sing ngawang. Nah, pangelingan iban cai né, pangelingan. Sing bakat paling anu laku urusan. Dilarang parkir di sini. Oh, ci. Puri Chandra Negari. Halo, nak maling mriki. Mriki sepi. Terus saya. Swastiastu. Ibu. Ibu. Bu. Bu, ibu, ibu, ibu. Ini adi-adi ini apa? Ibu, ibu, ada anak muda, ibu ni adi-adi. Ibu, adi. Wah, Lihat tuh, niki sampun nokan lihat. I Cening Bagus Jaya Semara, lihat. Uli Puri Cakra Negara. Ini okané déwané. Raja Muda, Radén Jaya Semara, saking Puri Cakra. Patut aja. Saja bagus. Aji, men dija adin tiangé. Ini tuh bang tiang. Kéto bening. Wénten mriki. Ibu jeneng niki Radén Jaya. Cening, Cening Ayu Mat Saryawati Déwa. Medal nih. Iya, Ibu. Jantos, jantos, Ibu. Jantos, Ibu. Aduh, Ibu. Cening, Cening Ayu Mat Saryawati Déwa. Inggih, Pak Gong. Né ada belin cening uli Puri Cakra Negara. Jagi bertemu kene. Ané cen, Ibu. Ané mogok, ané cara cenan itu. Jujur aja. Ya. Ané cenik, ané cara tokét. Rakan atiné. Ané paling sugih. Ané jani, mara tetemu cepok kan beli mai suba bekel mulih-mulih. Mas-masan bang, nabi ke bang to. Alun. Adi, this is for you. Apa pun, apa lu kulit? Mara nang cepok kéné suba bang beli mas-masan. Kéngkén kal dadi kurenannya. Beli paling bagus, ah. Paling sakti né. Nabi saya sekarang kena kena kena. Jadi né jadi. Saya ngerti né, Neng. Oh ya, kénten, ampun dados tiang sareng ketenangan lagi. Makene nyen cening ayu. Dini nomor kasarengin belin cening. Mararasan cening sareng kalih. Sareng aji lakar mawali ka puri. Nggih, kénten-kénten ibu sareng aji tumunan sampun ka puri, tumunan ibu, aji tumunan sampun ka puri. Rayu né, rayu né. Ah, rayu né, rayu. Adi. Iya, Agung. Yén sejatiné pesen. Wastan tiangé. Tiang, Diah Mas Saryawati nika, Agung. Mas Agung. Sira nika pesenan Agungé. Ada menuna. Nggih. Raden Jaya Sena. Saya. Ah. Nang Jepang. Nang Jepang. Ah. Sopar. Sing, sing, sing. Sing, sing gitu. Sing matakon. Wah. Aku dah. Eh, ketahuan sih. Barang cemayu. Balonku. Tadi cara ngomong nak beta, anak-anak, ayo aku anak-anak aja. Tentang kentung cara balon. Ada sekan, sekan. Iba sembahyang, ci ngarain lo kada to. Zaman jani sing perlu kéto. Cukup satu gaya, satu kata. Waduh. Sangi. Yén ngerayu cewek, skill lengon. Wis. Sok gitu. Cang bisa sulap. Bisa sulap sih. Sulap aja. Wis. Lah, jebon. Emang yang beli. Aa bisa sulap. Lah, jebon. Jangan rokok. Aa bisa sulap. Beli bisa sulap. Benar. Mantro beli. Oh, memantro. Mémé. Tulung tiang, Mémé. Minta restu pada ibu. Lo jebon. Tiang beli. Nang gosok liman lo, kan? Oh, gosok liman tiangé. Yén nyak mabumit berarti sulap beli berhasil. Gosok kening. Ah, penipu, beli ini apa? Sing mabu. Masa? Sing mabu apa nih? Kenapa sih? Kalau kesempatan itu. Yang ngerayu itu harus singkat, padat, dan jelas. Hei, hei. Kesempatan rumah-rumah pang. Beli Agung sayang. Sing nyandang 5 tali. Adi jegég sayang. Sing nyandang 5 tali. Ada. Jangan, jangan. Ih, tunganga. Berpidan, jangan gelalak kerjuangan, mau jadi tunganga. Aduh, hancur saja dia. Kok sing apa nak hancur beli nih? Bisa hancur. Wah. Kalau ada jahat. Beli Agung. Suba makelo iraga marasa-rasan. Beli Agung kesandekan nih, Mon. Beli Agung kayun napi ten wédang? Kopi. Kopi nika Beli Agung. Liu nika madué wédang. Mas, liu lah kopi. Nggih. Kopi kayak lah. Selem dia. Selem. Kopi susu. Susu. Kopi bubuk. Bubuk. Ya ampun. Wénten malih siki, Beli Agung. Kopi apa, Bendo? Kopi ané paling mahal. Ay, selam, susu, bubuk, udah kenyang tuh. Udah. Ini paling mahal. Eh, orang, beli lah sugih. Kopi tubruk. Apa kan tubruk? Tubruk. Ah, Beli Agung buang. Ya. Tubruk. Ya, buang. Ya, nanti, adik sayang. Beli Agung, Beli Agung seken napi ten demen jak tiang. Kan. Adi nu ragu kan kapitesan beli nah. Ragu, Beli Agung. Di. Tiang, Beli Agung. Maka adi bisa ngarang ya. Apa tambah adi? Lang gitu. Lagi adi F. Nasi yang. Lagi adi P. Berlian, berlian. Nasi. Berlian, berlian. Lagi adi E. Lagi beli C. Oke, lagi C masih. C. Jelek pasti. Tiang beli soplan aja C. Jangan tiang beli apa? Dan nanti aja C. C. Cium nah nih. Hei. Tio. Beli Agung. Ya, nanti. Tiang sudah ada rasa ya, Beli Agung. Sudah ada perasaan nggak, Beli? Nggih. Men nggih, lantas. Né jani ada ané kal orahang tiang jak beli. Orang, nah, orang beli kan mirengang orang. Mungkin tuh. Sirep ya? Hah? Sirep. Ya ampun, itu. Lah, Cel. Ya. Céwék zaman jani yo. Cara masandal genit. Kemudian ngajak suba genit. Aku kenal ngajak suba. Angkat diri kalau nggak diri. Ada cowok orang, orang. Adi. Tiang, Beli Agung. Sing pantes nén adi ngraos apa kéto. Eh, raga makenalan. Nén awai suba ngajakin sirep. Men punapi mangkin, Beli Agung? Lanang ya. Beli ajak dua nih, kéngkén maksud beli nih. Ini tentang kejadian ini dua kali stand, ya. Dia jepun, bubuk aja, bubuk ada kasut. Si, gua kata bubuk apa? Masih bubuk. Ya, kan, man. Eh, si, cening alas, ini cening. Yang ada kita nih, tulis kalah, kena cening kan. Kéné saréna. Beli ajak dua, ada kena ajak tiang. Aduh, aduh. Ada kena, ajak kayak sayembaranya. Sayembara. Yé, sayembara, nyén jani menang. Langsung ngidang bubuk jak yang. Semangat aja. Lomba apa nih, lomba apa? Bebas, beli ajak dua nentuan. Semangat kan, mami bubuk, kan? Coba pasti kalah, Bang. Gitu. Ya, lomba lain, ané berang kencang lain, ané mokoh sing lain. Ada mokoh, ada tebak-tebak, gampang itu. Sing ada udah gitu. Sekan dong. Iya, lomba renang. Lomba renang. Yang di berat, kalau melangi. Oh. Yang ci lancar batu nyelam. Sing. Mokoh tuh kemana ini? Sing, aku sing, pasti nih. Pokoknya dia bakal ada. Sing. kenangan waktu. Ia masih tusing ngenyek manah karunain Guru. Ia mula sekeng daya daya corah. Tusing lakar ia ngiring mai ka pura. Lelungan ia. Masih tusing ada nawang ia ané ngelah panai. Kéto yang bibi. Sayuwakti pisan sakadi paucapan. Bilih-bilih jani purun sida ia aji. Pang I Madé Ripta makrangking. Kudang wai kadén I Madé Ripta suba makelo. Sing lakar ada memang ia nasi. Ajak Abah I Madé Ripta. Jadi masalah jadi. Benar, Ibu. Sini, sini. Sini. Kéné ngasal titiang jadi ngambil aja. Ratu Déwata. Niki sampun kerajané. Niki, ini jalan, ini jalan. Ya, ini jalan ketara. Terus, terus, terus. Namanya sampun pada manang. Sing lakar ada ngidang matiang. Sang maraga pamutus tuah Ida Sang Hyang Widi. Waya jatma matah kadi tiang. Indik puniki titiang sami. Oh iya, cocok. Yén tan sangkaning titiang, iwatan panah ring Cokor Déwané tentang. Tunas suba pajalan adané. Tiang ada nasi. Beli ngajang malu ngajang. Kudang wai kadang suba makerja dini. Énten purun. Agung. Indiké puniki mulan titiang. Mulan titiang atur ring kasangsaran. Lima. Ida muni ngraos kéto. Iraga sing kabeneh dugi. Bisa, bisa. Nak kabenengan jejana. Titiang sampun. Yén patutné titiang padem, titiang mapamit ring Cokor I Déwa. Yén kantoné déréng panemangan titiang padem. Titiang ngaturang urip ring Cokor I Déwa. Padem titiang, aduh. Yén sing ngundang tiang kena panah beliné, iraga tusing lakar nyidang tunduk. Wénten sangkan, wénten sangkan. Pamargin titiang matemu. Makada kangin kadi asapuniki titiang nunas pangampura, Ratu. Ngiring beli suba nawi. Tiang. Eh, ya, Prabaswari né. Tusing nawang lek lélé keluar. Sing saja nyai ngajiang kekertan puri dini. Main-main pakai. Eh, jelema nénénan. Suba jang di kelakét. Nu masih ngaé wicara di kuring gelahé. Mirip jani panumayan jelema nénénan mati. Saé, matiang jelema nénénan. Sing manyet aku. Tekén solah iwak. Jelekan tekén cicing singal. Pas montos sih di ruang sih. Pantes cai merangké. Liané sésan cai laku. Sing golehang iban cainé. Ya, aduh, tekén di ruang putri. Waluyané lucung ibu kang pulang. Ini. Lah. Mirib jani panemayan cainé, né pusaka karang kepatihané, lakar mantetin mancut ibu kepala cainé. Eh, cai ajak keju, né lakar merangkatan, mapan solah sisi kamu. Bener aja tuh. Saya lakar matian. Iya, sira tinggal. Tidak. Saking anom, kuwi nyacang. Eno. Ya. Kéngkén mirib anom, ping pindo anom. Numalang pajalan jago. Mirib anom ada. Pakincin tekén jatman né. Beli. Lu kadén beli nawang Ida Dwagung mau picek dangkep petangguh kabeh ning omah ditu. Lu jani udah nagih mati yang beli kowe. Nah, kéngkén sujatiné unduk nih. Oh, ya. Mirib anom tusing nawang. Mengkéngkén. Bapan anom tusing mulih, tusing nepukin. Kéngkén jatman dusun ini. Pongah tuari jatman ini ngremeh Ida Dwagung Putri. Mirib to solah ada sedang pulih. Doang sesuai ini, pang dua tekén banyak, pang dua tekén krama. Mirib doang anom sesuai. Ini jani tiang takon kapining beli. Kemudian ai Madé Ripta ngrereh Ida Dwagung Putri. Lo kadén dia nguyung di tengah kerangkeng nih. Sing mau balik Ida Dwagung Putri ané ngrereh Madé Ripta. Bang? Ya. Dek, aku ngatur. Jualan anton. Ada kena Ida Dwagung Putri. Nugroho titiang Ratu Agung. Ya, titiang Ratu Agung. Mamitan nugroho titiang turun atur dari linggih palungguh dewa. Duaning jatmane puniki sane sampun kakrangkeng. Purun ipun ngrereh Ida Yanak, Ida Diah Prameswari. Punika mawinan Ida Dewa Agung Istri mapaica wacana, mangdane sida titiang kesah mangda mademang jatmane puniki, mangda ten susun rurun puniki linggih palungguh dewa iriki ring sane. Ya. Manut sakadi atur pangabih utama palungguh Cokor Dewa. Ipun matur kocap Madé Ripta sane ngrereh Ida Dewa Agung Putri. Ledang palungguh Cokor Dewa ngayun-ngayun. Punapi I Madé Ripta ngrereh Ida Dewa Agung Putri? Duaning ipun menang ring tengah kerangkeng. Ya. Inggih titiang, Ratu Agung. Ya, sakali pamutus, Prabu, pada nendang semangat, inggih puri sana negari. Bang Hyang Agung, merangkatan jatman puniki. Inggih. Mirib cai suba ningeh, kéngkén pawecanan Ida Dewa Agung. Sangkaning solah cainé sing lah. cai bakal itu. Langsing né jumunan tekén i panjak, laksana sané murah kéné. Mulus katur aji agung, mancep ibu perwanan. Jadi coba saya dengar. Yén sing sangkané solah cainé, kanti panjenengan Puri Candra Negari ini benar. Simpungan jani cai lah apa? Sing. Kéngkén, suba karasa baan cai, yén sing pusaka lanang puriné jedul. Menawi cedak mau campur. Adi rasa panjenengan utama puri Candra Negari sing. Antara matur. Nawang, nawang, titiang arep. Waduh. Titiang wasta mati. Titiang ngawit saking padukuhan Pakan. Ini koring kami keluarga. Yén Ratu Agung Sejati kekendak mandem ring titiang. Titiang madarbe pusaka. Puniki angin astika titiang padem sareng. Titiang sampun sayang. Oh, aturang Ida Déwa Agung Lingsir. Puniki, puniki, Ratu. Ayo, ayo, sampun. Inggih. Iya. Waduh, di sana lagi. Pastika puniki utama pisan pusaka kita sampun padem jaman. Ayo, mata itu. Pantelan cai matur tekén jelas. Karena kéngkén nundukin cai bisa ngelah pusaka utama. Ngawag titiang. Kadi asapuniki critané. Nuduh cening, cening I Déwa né jani mémé bakal maan I Déwa panugrahan. Rimbananta iki kang pusaka maya maya. Né jani terima yén cening pusaka maya maya. Mangaran ajega maya. Sing ada lén ané mawasta pusaka Karga Maya. Yén kita nemu, ala muang kabipraya. Yén ungkuran I Déwa nemoning baya muang kasangsaran. Oh, bakal mawinan medal pusakané. Itu yén masih. Muang pusaka. Inaka pamawit. Pusaka kéné ané bakal ngidang maksud urip cening. Nah, cening-cening luwungan ngrasa pusaka néné. Né jani mémé bakal matulak wali kema ka dalem kahyangan cening. Paman Werka, Paman ada. Né antuk kepala ratu ngeling titiang. Pemuda lelah ku sing inget kekening Paman. Paman, Paman, pengabih utama itu di jagat Surya itu. Aduh. Aduh, ingat sama ini. Gampang, titiang tadi. Bos moto gila, keluar. Anu. Bener. Anu, mesti banyak ingat sama ini. Aduh. Kéné yang nu beli ini. Aduh, né beli jani cekut. Beli lakar beli, yana beli. Di mati itu. Bakat dini dapetang beli. Dongé. Pianak diwerda, ini panak. Néné malu, Beli. Né tiang matakon kapining Beli. Uli pidan Beli ngelah pianak muani? Ada nimbok tetelu ngelah pianak bajang-bajang. Héi. Andero, anu. Angus bananom mapelah beli jani. Sat-sat ngaé sak-sak dini di linggah. Tunas puja titiang Agung. Sapisan titiang jagi matur. Duaning menawi mangkin galah anu maya, sih Ida Sang Hyang Parama Kawi sané maparabayan Sang Hyang Titah, sané mangkin titiang pacang nyinayang. Yéning nénten iwang antuk titiang, wénten 27 warsa joge sané lintang. Jagat Surya Dwipané kajak antuk ratuning cakra negara. Ida Gusti titiang. Ida Déwata Lingsir séda. Ida Déwata Biang séda. Ida anaké alit. Putran Ida kandung bapak. Mangda nénten kabuka jagat Surya Dwipané. Raris daibang titiang. Bakta titiang ka tengah buana. Mangda nénten katambah angken titiang pianak. Titiang ada dukuh ada ika. Duaning titiang wantah pangabih. Wastanin titiang, sikian titiang dukuh ngawi. Titiang wantah ngawi-awi. Dados punika Widi Madé Ripta. Ripta mateges kekarangan. Wantah karangan titiang Ida Parinama. Angkanan titiang pianak. Makadé Ripta nénten ja wénten tios. Wantah Sang Prabu Putra maring jagat Surya Dwipa. Sané mapesen Radén Daya Sari, maka patut kadi putra Cokor I Déwa. Oh, tuakan sing padem mang beli Déwagung. Suba menyah gelah, Paman. Yén sing tosné manusa luwih utama. Panjenengan puri Candra Negara iku sing ilang. Ané dong ngakané matiang tekén Paman Agung, jeneng bagus. Terima kasih dah yang lemah. Cening bagus gitu. Nang mai matangi paokin aja. Matangi, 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 matangi. Oh, beli nyala nang gendang, sing tidak berpikir. Wah, ya. Mula sangkaning sih pasuécan Ida. Hyang Brahma Gaul. Ida lantas telas tunduk jani tekén mukan gelah. Kayun Palungguh Déwa sané mangkin. Sesubané kakayun kayun ban gelah. Mungguh ditu di puranané. Jagat Surya Dwipa kelawan jagat Candra Negari. Wah, waduh. Jadi, abang sida jangkep. Lah, bakal nyangkepang okan lah. Pacang pejatuh karman Palungguh Cokor Déwa. Wah, pacang. Di cening ayu Diah Prabaswari, di cening bagus. Yén nalikané asapunika pamutus, Pang Hyang, titiang Hyang, nada apa perkara perkara mana sida jangkep, ida Hyang. Wan kéngkén Déwa. Nyawa titiang. Ini kadi asapunika. Énten purun. Terima Bapak. Paman Werda. Dengéng Paman joh-joh kapining gelah. Kabéh linggih okan gelah. Titiang pantah sayang kudir negara. Itu masih cai ajak kadua. Iring data okan gelah Radén Semara. Lamun bener nah, lalu sangket bener sing mati. Bangun aku bantene ngalah. Ngompak, malu, lepas gendang, lepas sangket. Pan, iya, iya. Papan suba sida jangkep, manut kayun gelah jani. Aja dilap-lap, pekeran sampai nih sini. Subané kéto lantas. Utang wicarané jani. Antuk muncarang parama santi.